Li bän diaal bia jɔw liŋ thi̱n ɛn nyimandu ni Mɛri Yaŋ. Dɔw pan bä da̱r walɛ kɛ cäŋ kä 3 kä pay ɛn 1 päthni. Ruɔ̱n 2026 kɛ wee jɛn ben nöŋ lärä kɛ thok nɛn ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lärä nhiam ɛn gɔrɛ gɔɔ bä lar kɔn nɛ duɔl lɛ danɛ ci duɔl kɛ kuäär wec ni Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ tëë canɛ liŋ pan ɛn ɣöö jɛn tëë kɛ emergency meeting mi cɛ cɔl. Kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ bumä kä South Sudan, nɛy tin kɔn te piny bumä Jinubä Sudan. Nɛy diaal kɔn la ji̱ amni, ala nɛy tin kɔn la guɛy kɛ te wec kɛnɛ nɛy diaal kɔn te kɛ buɔ̱m kä dëëcni. Go̱o̱rɛ jɛ bä ruac thi̱n ɛn täämɛ yɛn nɛy tin naath kɔ bia tekɛ li̱eŋ kɛ min ci bɛ raar kä result ruac yɛ ca lat ɛ kuäär wec ni Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ yɛn nɛy tin kɔn thil nɛn kɛ warɛgakni amäni nɛy diaal tin kɔn thil li̱eŋ kɛ thun ɛn ti gööl kɛ ɣöö jɛn ba yɛ luɔ̱c yɛ kɛ thun ɛn ti naath. Go̱o̱rɛ jɛ bia yɛ cia kɛ nɛ kɔn diaal köpi kɛ tekɛ li̱eŋ kɛ tin diaal kɔn lat kɛ rɔ kɛ tɛ̈ni kä wur jäŋ ami cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Rɛy wec kɛ tin diaal kɔn lätdɛ kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ civilian wec kä South Sudan ti ci cuuc rɛy wec kɛɛliw kɛ ɣöö kɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn bɛ tekɛ ti jiɛt bɛ lätdɛ kä bä. Ruac in go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r kɔn kɛ duɔl lɛ danɛ ca duɔl ɛ kɛn wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ca la̱r ɛ ɣöö jɛn cɛ ji̱w. Tëë kä tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ wäŋni ti la guɛy kɛ piny ɛ kɛn kɛ thoŋ naath ba la̱r yɛ kɛ thoŋ nɛn ti naath. Mi run ɣöö jɛn cɛ ji̱ amni kɛnɛ kuäär dëëcni kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn te piny bumä. Wec kä South Sudan nɛy ti kɔn te piny dɛ tin te piny bumä dɛ yɛn cɛ kɛ cɔl kä ruac danɛ cɛ cɔl kɛ cɛ kɛ thiec kɛ security wec. Mi run ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ cɛ kɛ jiɔn te mɛ security wec guic yɛn ɛ di mi ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö rɔ̱diɛn jiɛc gua̱thni diaal ca jiök ɛ kuäär la kuäär dëëcni wec kä South Sudan ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r tiɛth ɛ cuet. Kuäär wec mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ ɛn täämɛ mi luɔ̱ni ɣöö jɛn jɔc ɛ ɣöö rɛy wec mi cɔal kɛ Jonglei State jɛn bɛ riɛɛr kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ca ko̱r ca yɛ ŋɔɔk kɛn gua̱thni diaal mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tëë kui̱ bumädä ala ɣöö ci kuäär dëëcni jɛ luɔc jɛ. Jɛn tëë kui̱ bumädɛ la ɣöö thilɛ mɛ bɛ luäŋ kä mɛ bɛ lät kä nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ wec. Ruac ɛmɔ mɛ cɛ dol kɛ jɛ cɛ kɛ kulɛ jiök kän te mɛ kɔn banɛ ŋu kulɛ la kɛ jɛn kui̱ kä mɛ ciek kɛ ɣöö nɔ ca jiök thilɛ mɛ banɛ la̱t go̱lɛ duŋdɛ ɣöö jɛn mi wee nɛy ti kɔn te kä ma lualɛ ciaat. Kɛnɛ nɛy ti kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ gat diaŋ mi wee kɛ wä tiam ba dëëcni diaal kɛl kɛl te rɛy wec ɛmɛ ni puɔl li̱nh kɛn ba kä rol. Kä bikɛ wä ko̱r kä Jonglei. Ala ɣöö ruac ɛmɔ bä cɛ nyɔn ni kɛ nyɔk kɛ mi thiec yɛ kɛ cɛ kɛ jiök kä jɛn mi kuäk kɛ wä kään bä ala ɣöö jɛn ba bap kɛ. Ɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba ŋu lɛl thi̱n ci kuäär la kuäär dëëcni jɛ la̱r jɛ gɔaa ɣöö nɛy tin kɔn in cɔal kɛ dëëcni wec kä South Sudan kɛn diaal cikɛ lo̱k ɣöö jɛn ba ko̱r ba tɛr. Kɛ kui̱ kä ɣöö tekɛ kɛ run diaal cɛ ma päth mi luɔ̱ni ɣöö tekɛ kɛ ruɔ̱n. Mi thiɛt yio̱w ti cam kɛ kɛn kä kɛn kän kɛ ka̱p kɛ yio̱w mi luɔ̱ni ɣöö dëëc South Sudan cɛ rɔɔdɛ ɣer kä cɛ mac cɛ la̱th piny. Jɛn puɔ̱nydɛ cɛ wä nyɔk kɛ mi wɛ ruac kɛ advice dɛ min di̱i̱t mi kula kuäär ni Tut Kɛw Gatluak cɛ jiö Tut Kɛw Gatluak mi lotdɛ rɔɔdɛ ti wä rɛy dhuaar buli. Kɛ ɣöö bul kɛ kɛn kɔn ba ji̱ Jonglei ti cɔal kɛ i̱ Lɔw Nuɔɔr kɛ kɛn ba kɛ luäŋ ɛ kɛn. Cɛ jiö dee nɛy ti cɔp kɛ kur wä nööŋ rɛy dhuaar kä Bul community. Kɛ ɣöö jɛn ba dhɔr mi cɔal kɛ Jonglei ba bɛ gaŋ ɛ kɛn. Nɔmɔ jɛn duɔl lɛ danɛ ca duɔl nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit nɛy ti naath mi luɔ̱ni ɣöö kän Tut Kɛw Gatluak ɛ luny ɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ca ruac mɛ ca lat ɛ guɔ̱m muɔ̱ɔ̱t ciɛ ji̱ amni ɣöö jɛn secretary diɛn ɛ danɛ cikɛ wä duɔl kɛ jɛ. Kä jɛn ɛ liŋ yɛn ɛ ɣöö jɛn ɛ ci ɣɔw tekɛ duɔl mi pɛth pɛth mi ca cɔl ɛ kuäär wec rɛy wec kä South Sudan ci dëëcni kɛ diaal kɔn te thi̱n. Ala dëëc muɔ̱ɔ̱n i̱ ca̱r ɛ danɛ kä muɔ̱ɔ̱n i̱ ca̱r raar jɛn cɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ lia̱a̱ kä jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ te cɛ mi cɛ nɛn kä wur nan te wi̱i̱ kɔam in cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kä gaat Jinubä Sudan diaal cikɛ nɛn kɛ mɛ lat kɛ rɔɔdiɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ala ɣöö ci kɛn ɛ lɛ go̱r tämɛ bikɛ li̱w kɛ yi mal kɛ wec mi ca thop ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn tämɛ Salva Kiir Mayardit kɛn ɛ dämɛ thok gat ɛ Nyawat ɛ ciën to̱o̱n ɛ ciën tuaydɛ. Kɛ ɣöö wur nan in cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ ɛ dämɛ thok gat ɛ Nyawat ɛ ciën to̱o̱n ɛ ciëkdɛ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ guɛy jɛ la ɣöö jɛn ci köökiɛn cikɛ nyan kɛ ɣöö yio̱w tin kɔn in gör kɛ bä. Ca lɛn a lar jɛ bä ɣɛ Puɔl Naŋ cɛ jiök ɣöö nɛnɛ kuäärä ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Ugandese ca rɔ ɣer kɛ riathkiɛn. Mi luni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ca lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö ci nɛy ɛ bi luäk kɛ riath kä ti kɔn wëë kɛ nɛy bä kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun kän yɛn nɛy pɛy. Kä ruac yio̱n nɔmɔ ɛn tämɛ gua̱ndi̱t jɛn cɛ nyuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ yio̱n kɛnɛ nyaadɛ. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn thilɛ mi latdɛ thi̱n ɛn ɣöö derɛ tekɛ ram mi dee yio̱w dee kɛ naŋ rɛy wec kä South Sudan yio̱w diaal yio̱w liɛth amäni yio̱w da̱mni. Go̱o̱rä ni jɛ ɣöö jɛn bɛ kɛ la̱th kä jiɛpdɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kän gua̱ndi̱t ɛ riet in duun pɛy mɛnɛ nɔmɔ kä nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ ji̱ thiek kä tin kɔn ɛ tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Kuoth Nhial. Mi luɔ̱ni ɣöö kɛn caap Jinubä Sudan diaal jɛn ca lo̱k ɣöö bikɛ li̱w baŋ ko̱r jɛn ca rɛydɛ wä guɛy lɛr in ko̱r nan ɛ tɛ̈r kɛ. Ɛ li̱eŋ mi kualɛ tɛ̈r rɛy wec kä South Sudan ɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri da̱a̱r ɛ gaat da̱a̱r ɛ wä ti la gaat Jinubä Sudan. Ti ci tɔ̱ ji̱ tɛ̈r ca jiök ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth. Kɛ Kuɔl Manyang Juuk kɛn la̱t kɛ ni puɔth ɛ kɛn rɛy wec kä Jinubä Sudan. Ci ruac ɛmɔ cɛ bä raar kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ secretary ciɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋni. Ciɛ guɔ̱m muɔ̱ɔ̱r tin kɔn te rɛy wec ɛn ɣöö jɛn cɛ wä jɔɔy ɛ ɣöö duɔl ɛ duɔl kɛ pan ca pal thi̱n ɛ duɛk ciek ɛ bith gany. Mun ni ɣöö thilɛ kui̱ kɛl mɛ cɛ rɔɔdɛ pal thi̱n kä nɛy dɛ kɔn cär kɛ ji̱ Dol Salva Kiir Mayardit ɛ täämɛ jɛn nyuurɛ kɛ tikdɛ. Jɛn cɛ nyuur kɛ jɔkdɛ. Duundɛ ɣöö kä nɛy dɛ kɔn in cär kɛ ji̱ kɔaarɛ tin cɔal i̱ Nuɔr wewni ti te kɛɛl kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɔ bä ŋotdɛ still. Känɛ ni jiɔk kɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ canɛ pɛn. Jɛn mi wee wä tuɔɔk ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ba lar yɛ ɣöö jɛn cä kɛ riɛt dee ca lar nɔmɔ cɛ tut kɛɛw jiök ɣöö nɛy diaal kɔn cɔal kɛ gaat Bor cär ci rat diɛn bikɛ luäŋ. Kɛn ni Bul Cɔl Gɛ̈ɛ̈t tin ca kɛ dap kɛɛl kɛn bikɛ luäŋ kä ci tut kɛɛw cɛ biɛt. Känɛ ni ŋa̱c yɛ mi te rɛy dee wur in di̱i̱t. Mun ni ɣöö jɛn ŋuɔ̱n nɛy kɛ mi guur nɛy yɛ mi wee wä tuɔɔk ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ tekɛ solution mi ca lar ɛ tut kɛɛw Gatluak. Mi bɛ nööŋ gaat Buli ciɛ gaat dhɔaar kä Unity State kä bi kɔn diaal cu tekɛ ŋäc kä bia cu tekɛ li̱eŋ bɛ yɛn gaat Buli. Mun ni ɣöö jɛn ca lar a gɔaa ɣöö kɛ yɛn tin bia lɔ wä tɛr ko̱r kɛ kui̱ kä ɣöö nɔ bia tekɛ ŋäc thi̱n ɣöö tɛ̈ɛ̈mɔ ja piny thi̱n. Yɛn gaat Buli tin kɔn te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Mayom County. Mun ni ɣöö county kɛɛl ɛn täämɛ ci wur mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit cɛ nɔp cɛ yuɔr thi̱n i̱ wa jɛn in bi lɔw luäŋ. Ruac ɛmɔ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n lɔ gaat gɛɛkä ɛn ɣöö jɛn ca lar ɛ wur jäŋ ɛ ɣöö jɛn i̱ bia wä tɛr ko̱r bia ta̱a̱dɛ ku pa̱a̱r wec in di̱i̱t. Mɔ bia liŋ thi̱n ɔ ciɛ bia lat thi̱n bia wä jieth thi̱n. Ruac ɛmɔ jɛn tɛ̈ɛ̈ ɛ ca lat. Kä jɛn in bä luɔc jɔɔn walɛ kä duɔl ɛ dan ɛ cia liŋ ɛ nɛy ti naath kɛ kui̱ kä ɣöö wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ja go̱rɛ dee ni kä jɛn in bɛ dee ni kɛ bä kä wä jiäk kä caap. Kä ca caap dhɔaar mi cɔal kɛ Mayom County mi kula mun Nuɔ̱ɔ̱ri mi di̱i̱t jɛn ca choose ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Duundɛ ɣöö kän tuut in di̱i̱t la tuut Nyawan jɛn känɛ ni riet känɛ ni ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn ŋuɔ̱mɛ te ji̱i̱dɛ. Ruac ɛmɛ jɛn ɛn a ba lar yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ min dɔ̱ŋ diɛn information in cia nɛn in ca min ca cia kä social media ɛ ji̱ moment ɛ ɣac ɣöö gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ te thi̱n bä ruac thi̱n ɛ määth kɛ kui̱ kä ɣöö yɛn ɛ derɛ kui̱ li̱eŋ na yɛn ɛ ti naath ciɛ kɔn ɛ diaal ɛ kɔn tin lät ɛ bum. Kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn bi do̱r Jinub Sudan bɛ tekɛ mal kɛ ɣöö mi lät kɔn ɛ kɔn ɛ ti diaal ɛ kɔn ɛ la bä raar kä pec kɔn. Ri̱wdan diaal ti ŋuan ni kɛn lät kɔn ɛ kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi South Sudan bɛ la free tetdɛ ram mi jiääk. Mi luni ɣöö ruac nan ca lat ɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn ca information ni ca kɛ bi cia yɛn ɛ dee yɛn ɛ kui̱ li̱eŋnä. Yɛn nɛy tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ la ji̱ peny ni kä ci wuur ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ köör ɛnan ɛn go̱r kɛ ɣöö dee nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ wec dan dee kɛ te rɛy mal ɛ ruac ɛ lat kɛ kɛn ɛ ɣöö any moment la tëëkɛ spokesperson. Lar kɛ kɔn lär ɛ ɣöö jɛn nyin kiɛn diaal kɔn ɛ lat kɛ kɛn jɛn banɛ la liɛm ni spokesperson la duŋ a i̱ ɣöö. Ɛn ɣöö jɛn bɛ la bɛ raar mi cɛ bä raar ro̱ŋ kä ɣöö min ca lat spokesperson diɛn. Deri yɛ bi nyɔk kɛ mi deri yɛ cia kä pecɛ nan ti thi̱n kɛ ɣöö bi nɛ kɔn tekɛ li̱eŋ kɛ spokesperson. Duŋ a i̱ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ bi ruac kɛ thoŋ na ciek kɛ mɛ ruac ɛmɛ. Ca mi lat kɛ ɛ nɛy tin kɔn in ca warɛgak ca gɔ̱rä kɛn jɛn ca bi liŋ ɛ ca mi luni ɣöö ji̱n ti kɛ right kä ɣöö mi tɛkɛ mi ci bä raar kä spokesperson. Ala duŋ a i̱ ɣöö mi ca report ɛ kɛn kɛ ti kɔn in tekɛ jɛ biɛ bɛ la̱r naath kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n jɔw nɛn ɛ diaal kɔn in thil nɛn kɛ warɛgak ɛ ji̱n ji̱ nɛn ɛ diaal kɔn in thil ji̱th ka̱n kɔn kä yɛn ɛ kɔn in lo̱c kɔn ci bi jiääk. Kä banɛ jɛ guic ɛn ɣöö jɛn ni kɔn i̱ kɔn in te kä media i̱ dɔ̱ŋ ca lar ɣöö thilɛ mi lät kɔn in nɔɔk ciɛ jɛn. Ruac inɛn ɛ lat kɛ ni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba kɔn la ka̱m kɛ information ɛ kɛn kɛ nhiam. Kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ moment gɔ̱nyni diaal kɔn in jäl kɛ thi̱n mi lɔni ɣöö jɛn ruac inɛn lat kɛ kɛn ɛn ɛmɔ. Mi ji̱ raan media mi la gɔ̱ri ji̱n gua̱n ɛn ɛn ti thi̱n mi gɔ̱ri kɛ thoŋ nath tëëkɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn kä man ni kɔn kɛn ɛ gua̱n ni kɔn kɛn ɛ duel gɔ̱rä. Kɛ thoŋ nɛn ɛ ti gööl mi lɔni ɣöö jɛn la kueŋ kɛ kä ji̱ cu jɛ bi päl cäŋ kɛl mi guic ɛ wä jiɛ. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö jɛn i̱ ca jɛ cia ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛ ɣöö ca kɔn jiö ca nɛ nyinkiɛn bi lat. Thil i̱ ɣöö mi tëëkɛ mi ci liŋ mi la tɛ̱̈ɛ̱̈ bä yɛn diaal jiö yɛn nɛy tin diaal kɔn ruac kä media ni kɔn diaal mi tëëkɛ mi ci liŋ a la tɛ̱̈ɛ̱̈. Kä kän kɔn i̱ spokesperson diɛn kän kɔn ɛ nɛn ɛ kän ɛ bä raar cu jɛ no̱o̱ŋ raar kä biɛ bɛ lat. Kɛ ɣöö mi lat kɛn tämɛ jɛn cɛ cop guäthdɛ ciɛ mi lɛ rual la go̱r la ɣöö ko̱r nɛn tɛ̈r kɛ tämɛ ɛ gaat Jinub Sudan tin tɛ̈r kä ɣöö ri ɛ South Sudan kɛn pa̱nykiɛn cikɛ ben kɛɛl kɛn diaal. Gua̱thni diaal kɔn ɛ tekɛ thi̱n canɛ tekɛ nen ɛn ɣöö jɛn cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn ti ca rɔ̱diɛn ma̱a̱t ce̱tkɛ min ci thua a lar. Ɛ jɔɔc ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca rɔ̱diɛn ma̱a̱t a i̱ ɣöö kɛ ɣöö kɛn tɛ̈r kɛ ni mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci nɛy diaal kɔn in cɔal kɛ ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ a ciɛ gaat Jinub Sudan tin go̱rkɛ ɣöö riɛ nɛn ti kɔn in cɔal kɛ car South Sudan cikɛ mat kä ruac nɛn a ba lat ɛ kɛn jɛn bɛ la ruac mi thiɛk. Mi luni ɣöö kɔn in kɔn in la ji̱ media liɛmä kɔn diaal kɛ kɔ̱a̱c lɔcdan kɛnɛ tɛth lɔcdan. Ɛn ɣöö wäŋ kɔn ti guiy kɛ mi lat kɛ nɛ kɔn mi cikɛ ben kɛ report mi ca no̱ŋ ɛ kɛn. Banɛ jɛ bɛ luɔc mi̱eŋ diaal ciɛ nɛy diaal tin kɔn in ti nɛn kɛ warɛgak. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ lat ni kɛn gua̱th nɛn ca lat ni jɛ kɛ ɣöö bi nyinkiɛn kulɛ wä gɔaa kɛ ɣöö ɛ kumɛ. Ruac ɛmɛ jɛn an go̱rɛ ɣöö ba lar kɔn kɔn i̱ tin diaal kɔn te kä media ni lo̱c kɔn ci jiäk. Kä cuanɛ jɛn naŋ a jiäk ɛn ɣöö jɛn i̱ ca kɔn kɛ yɛ ɣa̱c ɣöö kɛ ɣöö dee tha̱a̱ŋ nan a wä naŋ. Ɛn ɣöö kɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö tin kun i̱ ti te kɛɛl kɛ kɛ kɔn caap ti li̱w kɛɛl ɛ jɛ ŋu kuan i̱ lɛ kɛ yɛ. Kɛ ɣöö mi lät kɔn ɛ kä media gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n te kɔn kɛ luɔt. Kä nɛ kɔn diaal kɔn te piny cieŋ amäni nɛy diaal kɔn te nɛn kɛ warɛgak kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ciɛ jɛn ɛ luɔt kɛ kɛn ɛ jɛn ɛ bek kɛ ŋäraar kä kɔn ji̱ media ni diaal. Pal nɛ kɛ mi lat kɛ kɛn ɛ kumɛ kɔn la bäk raar mi wee wä bä raar banɛ ci wä thi̱n kɔn ɛ kɔn ɛ la cap thil ram mi la raan ŋa̱c ɣöö. Kä dee ram mi ci ma raan ŋa̱c ɣöö kɔn nɛy ti diaal ɛ ti lät kɔn voluntarily. Mi luni ɣöö gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n ro̱ŋi ji̱n gua̱a̱th ɛnɛn ti thi̱n kɔ bi bä raar. Kä bi mi nɛn lät i̱ biɛ bɛ lat kɛ gua̱a̱thdɛ. Ɛ information mi kamɛ kɔn media ni diaal tin kɔn ruac kɛ thok nɛn ti naath amäni nɛy tin gööl ti la jur. Ti liɛŋ kɛ thok nɛn ti naath gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n ɛn ɣöö liɛŋnɛ movement dan ɛ gɔaa. Mi luni ɣöö duŋ South Sudan kɛɛliw ci ji̱kɛ diaal cikɛ ben kɛɛl. Lärä mɔ jɛn an go̱o̱rä ɣöö bä lar kɔn kɔn nɛy ti naath kɛ ɣöö jɛn bi lo̱c kɔn wä piny kä mɛ lat kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Kä guɛynɛ jɛ gɔaa ɣöö kä jäl kɛ jal yɛn an te thi̱n mi cikɛ la bä kɛ raar gua̱a̱th bä kɛ thi̱n bi bä raar kä biɛ bä lat. Nɔmɔ ɛ rɛw kä tin kɔn ɛ bi ben diɔ̱ɔ̱k nyɛn kä ɣöö ci Kuoth mi gäi na cɛ lɛni lat a tɛth lɔc mi di lo̱ŋ kä Kuoth nyɛn. Kuoth in caŋ ram mi raan ɛn ɣöö ram mi raan jɛn ca ciɛŋ a jiäk ɛ do̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci lɔcdä tɛth kɛ min ci nyaŋ ɛ la̱t rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Gambela region kä Yiteŋ jɛn ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö ci nyaŋ kui̱dɛ ka̱m raar kä bär. Mun ni ɣöö a nyuak ti kɔn ɛ ca cam ɛ nyaŋ, nyaŋ cɛ mi gɔaa la̱t ɛlɔ̱ŋ, la̱r ɛ nyaŋ tɛth lɔaac kä jiɔc jɛ wer kɛ wä nhiam. Ji̱n nyaŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Yiteŋ amäni nyaŋ Gambɛl bä bɛ raar ala wä mi̱thni rɛy dɛn ti kɔn ɛ cɔal kɛ i̱ bär kɛ ɣöö nɛy ti cɔal kɛ a nyuak. Ca kuɔk kɛ lɔ̱ŋ ɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn cieŋ ciek kä kɔn bä kɛ kɔn nɛy ti kuɛn kɔn rɔ̱dan kɛ kɔn däman thuuni kɛnɛ nyiman thuuni. Jɛn ca jɛ liŋ ɛ kɛn mi luni ɣöö tɛth lɔaac mi di lɔ̱ŋ kä Kuoth Nhial ɛnan ɛ ci nyaŋ wä la̱r läär ni piny yiëër. Kä cɛ jiök gɔaa wä nyueecni kä a nyuak tin luɔ̱c naath ti kɔn. Mi luni ɣöö ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy tin kɔn ɛn ca cam ɛ nyaŋ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Yiteŋ. A wëë kɛ wä nhiam ɛ nyaŋ ɛnan kä bä yɛ jiök ɣöö yɛn nɛy ti kɔn ɛn te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Gambela region ɛ wëë kä kɛmni. Diaal ɛn ɣöö wur mi cɔal kɛ a nyuak ce̱tkɛ min ciɛ ŋa̱c ɣöö ci rɔl ci buɔ̱ny in do̱l jɛn ca bä raar gua̱n an ɛ tɛth thi̱n. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi nan ɛ lat kɛ kɛn ca nɛn ɛ nɛy diaal tin kɔn te thi̱n duŋdɛ ɣöö gaŋ ɛ rɔɔdun. Ɛn täämɛ ci gua̱a̱th cop kä Kuoth in cak raan, Kuoth in cak raan mi raan kɛ ɣöö jɛn bɛ ɣöörä jɛn ci nyäŋ wä kɛɛc ni piny ɔ. Mi luni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn kɛn nyäŋkiɛn ti kɔn ɛ la luɔ̱ny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn. Ɛn täämɛ bɛ tuɔɔk wä bɛ rueeth thi̱n tun nyaŋ in di̱i̱t jɛn cɛ juɔ̱l ɛ cɛ go̱o̱ŋ kä camɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ a nyuak. Aleluya. Mi luni ɣöö tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä Mary Nyandɔw Pal kɛ gaat bär diaal kɔn ɛ ca camɛ nyaŋ. Kä pal mi di̱t ni jɛn ɣöö a kuäär kɛ wä nhiam kɛ ɣöö jɛn bɛ nɛy luäk kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔ mäc kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. La nɛy ji̱ mal ni nyuur na rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Gambela region kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciɛndan mi nyuur kɔn thi̱n kɔn diaal. Ba nyaŋ Gambɛl ba la lär ɛn ɣöö ba Kuoth jiɔk lɔcdɛ a kɛ ruac kɛnɛ jɛ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ wëë kɛ wä nhiam kɛ mi̱eth nɛn ti kɔn in cɔal kɛ i̱ bär ciɛ a nyuak. Kɛ ɣöö bikɛ kulɛ liɛŋ. Nɔmɔ tɛth lɔaac mi la̱rä kɔn kä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n bɛ ɣöö ca bär cam. Ɛ nyaŋ ɛn cɔal kɛ nyaŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Yiteŋ. Kä tɛmɛ nyaŋ Gambɛl bä wa thok da̱a̱ ɣɔ̱ŋ ɛ go̱o̱rɛ ni gaat bär. Ruac ɛmɛ jɛn an go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r kɔn ɛn ɣöö ɛ diɔ̱ɔ̱k kä tin kɔn ɛ bi ben ɛn walɛ. Ŋuandiɛn ɛ ɣöö yɛn nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ i̱ jiök kɛ yiëër. Yɛn counties da̱ŋ bäkɛl bä bärɔwdun ni Bul Ciöl Gɛɛ ba päl. Kä min palä ni jɛ palä jɛ kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn tɛɛkɛ mi cɛ la̱r ŋä ɛn Bol. Puɔ̱nydɛ ŋa̱r gɛɛkä ni Bol. Counties da̱ŋ bärɔw, da̱ŋ bäkɛl tin kɔn te kui̱ yiëër. Bä wi̱i̱dä yuɔr yɛ gua̱nan te yɛn thi̱n ɛn ɣöö jɛn cia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö te kɔn kɛ moment mi a jäl kä tɛɛkɛ ti görkɛ. Yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ ji̱ counties da̱ŋ bäkɛl tin kɔn in te kui̱ yiëër. Ala cieŋ cakɛ bäk na raar thi̱n guel la gaat Bor cäär kɛ mɔŋ i̱ yɛn ɛmɔ. Gua̱thni kɔn diaal ala ɣöö banɛ raar kɔn ji̱ tɛɛni ji̱ 20 ni moment dan ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö jɛn ca yio̱w nyuɔ̱ɔ̱r kɛ juɔ̱l mi cɛ go̱o̱ŋ. Ɛ wur mi tekɛ pampas rɛy dhuaar kä South Sudan. Mun ni ɣöö kɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ moment cɛ gua̱a̱ mi jiäk kɛ bo̱o̱t ɛ walkiɛn thi̱n. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä yɛ la lär yɛn counties da̱ŋ bäkɛl ɛ ɣöö guɛlɛ Mary Yaŋdɔw. Mi kɛ yɛn nɛy ti yɛn gui̱i̱ kä min latkɛ. Bä yɛ cɔl yɛn nɛy ti tɔ̱ mi luni ɣöö jɛn an la̱rä yɛn ɛmɔ counties da̱ŋ bäkɛl. Kui̱ yiëër. Guɛlɛ Mary Yaŋdɔw bä yɛ bä ka̱m direction kɛ gua̱a̱th nɛn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Na tekɛ kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t kän yɛn kɛ nɛn. Gua̱a̱th ɛ dan nɛ pen wec thi̱n wec gan Bor cäär jɛn min yɛy kä jɛ ca yɛy. Duŋdɛ ɣöö jɛn tämɛ ca yɛ ku la lär ɣä yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ media. Go̱o̱rä yɛn diaal ɛ ɣöö yɛn pua̱nykun bia ŋä guil kä bä yɛ bä lar secretary ɛn cɔal a yɛ kɛ jɛ. Plus duaany nya di̱t yet. Duany ci Kuoth ɛ kuany ala ɣöö jɛn cɛ naŋ raar la ram mi di̱i̱t. Duany lätdɛ lɛn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kɔn nɛy ti naath. Cä ji̱ lɛn ni cɔl bä lä nya di̱t yet. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ala yɛn gaat ɛ gui̱i̱l gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Nyam mi cɔal kɛ i̱ Yom Diɛŋ Biɛl ala kuäär dee yɛ mi di̱i̱t. Dee yɛ la dee mään mani dapä. Nya Yom Diɛŋ Biɛl yɛn ɛ nyam mi cɔal kɛ i̱ ɣan a palɛ̈. Cä yɛ la lär yɛn nyier gaan duany gaat do̱o̱dun diaal. Duany nya di̱t teth bɛ raar. Guel la gaat närikun guanan tekɛ thi̱n mi luni ɣöö jɛn ɛ lar yɛ cieŋ ɛ dan ɛnɛmɛ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱dan kɔn nɛy ti naath. Wanɛ kɔr riɛkiɛn kɛ ɣöö ti canɛ yian lɛn ni kɔn kɔn man diaal ce̱tkɛ mëë cia kɛ nɛn cieŋ ɛ dan kä kuny kɛw payam. Mëë cɛ rom dhɔr mi cɔal kɛ i̱ wa̱a̱r cukɛ bä raar kɛn män kɛ ɣalɛ ni. Ala ɣöö ki̱ni kɛn kɔr cɔɔnikiɛn. Täämɛ wanɛ raar kɛ ɣöö jɛn ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk. Kä kɔn män kɔn cɔal kɛ i̱ män nuɔ̱ɔ̱rä tin dap kɛn i̱ lia̱a̱kä. Ala ɣöö canɛ go̱r bi lia̱a̱ ŋuɔ. Ka̱m nɛ nyin tiɛɛn ni kɔn ba̱ny nɛ kɛ piny baaŋ la ɣöö jɛn guelɛ gaat bo̱r cäär. A jɛn a lar yɛn ɛmɔ ji̱n duany nya di̱t tet gua̱a̱th nan ti thi̱n duany ci Kuoth ɛ naŋ raar. Kä jɛn lɛr kɛn ti diaal ti̱ti̱ yɛn gaat duany diaal gaat döödɛ diaal. Bia raar ci latdun kä pay tuɔɔk pal ɛ ɣöö ca yɛ pal ko̱r. Ɛn tämɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ ku pay ben ɛ la ɣöö wanɛ lät ci la̱t cɛ ben. Ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa ɣöö ti lät lɔ nya di̱t tet kɛ ɣöö min tekä Gambɛla yɛ thuk wi̱i̱du duŋdɛ ɣöö ca yɛ bi päl ɛ nääru. Guɛl ɛ gaat näärikun gua̱a̱n tekɛ thi̱n matdɛ rɔ̱dun counties da̱ŋ bäkɛl in te kui̱ yiëër. Mi luni ɣöö ruac ɛmɛ latdɛ jɛ kɛ yɛ a ca bi liŋ ɛ jiäk ɛ gaat gua̱a̱r ni gaat gɛɛk kä tin cɔal kɛ gaat buli. Ɛn ɣöö ŋu cä yɛ päl kɛ jɛ ma ŋäc yɛn min cä cɔl yɛ kä riɛk ɛmɛ. Ɣöö ji̱ raan mi cɔɔl i̱ raan cɔɔl i̱ jɛ kɛ ɣöö jɛn mi tɛɛkɛ riɛk jɛn puɔ̱nydɛ mi ci wä wi̱i̱ kä jɛ bɛ wä ŋa̱c ɛ gɔaa kä bɛ nhɔk. Mi luni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ji̱n gat gɛɛk kä ni buɔl cieŋä ɣeerä kä diɔ̱ɔ̱k. La gɔakɛ mi tɛɛkɛ mi ci tuɔɔk bä käny raar kä jɛn la go̱o̱rɛ jɛ bä luäk lakin mi la lär iŋä. La nyuuth jɛ ŋäc ɣöö mi cäŋ ta̱a̱ kɛ riɛk cɛ dee wä kä ji̱ biɛ lar ji̱ lɔ gat gua̱a̱r. Mi ti kɛ lua̱ŋ gua̱a̱r nan ti thi̱n ɛ bi rɔ mat kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ca cɔl gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn biɛ lar ji̱n gat gua̱a̱r thilɛ ŋä duɔ̱ɔ̱m mi bi ben kɛ ŋä raar kɛ thok dee bä ji̱ jiö berɛ. Kɛ ɣöö ciɛ lar ɛn kä diɔ̱ɔ̱k ɛn ɣöö jɛn mi tɛɛkɛ mi la rɔɔdɛ cä ji̱ bi luäŋ kɛ luäk ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ ben no̱o̱ŋ yɛ plus ɣöö message dee min wëë kä South Sudanese diaal tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Jɔŋdɛy jɛn ko̱r na cia nɛn ɔ kä jɛ ruac ɛmɛ cia liŋ. Kɛ ɣa̱c ɣöö mɔ mɛn in ɣöö lar ɛ jiɛ gɔaa ɣöö jɛn thilɛ tɛr kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ caap. Ko̱r ɛmɛ mɛ tɛr kɛ mɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ jiɛ ɣa̱c ɣöö jɛn ciɛ ko̱r caap. Ɛ ko̱r nɛni ti kɔn nɛy da̱ŋ rɛw tin kɔn in go̱r kɛ ram kɛl in go̱r ma lan kɔn caap diaal min go̱r ɛ jɛ ɣöö bi nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Jɔŋlɛy. Ciɛ kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn in cɔal kɛ ja̱a̱ŋ tui̱ni ja̱a̱ŋ Nyarweŋ a wëë ni kä ja̱a̱ŋ Duɔ̱ɔ̱r. Mun ni ɣöö nɛy diaal tin can diaal kɔn in nyuur la̱t kɛ ni bi ni kɛn kɛn bikɛ cieŋ gua̱a̱mɛ bi raan tɔ̱ɔ̱c wi̱c caarä kä thilɛ mi bi ɛ nyɔt. Nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ca lar kɔn ɛ kɛn kä ba nyɔk kɛ mi ka̱mɛ jɛ yɛ. Ɛn ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn in cɔal kɛ ja̱a̱ŋ Duɔ̱ɔ̱r ja̱a̱ŋ Nyarweŋ gua̱thni diaal kɔn in te yɛn thi̱n bia tekɛ li̱eŋ a gua̱a̱n ɣöö jɛn ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r caap. Ciɛ ko̱r mi go̱o̱r kɔn kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ civilian ni South Sudan. But kɛ nɛy ti kualɛ woc ni kɔn tin mi nhɔk yɛn ɛ a gua̱a̱ puc ɛn ɣöö yɛn pua̱nykun. Bia te rɛy malä mi te gua̱a̱th ɛmɔ ca nyinkun bä ŋa̱r ŋa̱r ɛ ji̱ bumni kɛ ɣöö min näk naath ɛn täämɛ. Ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Makuei Lueth kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ Juk ti ca gaat kɛ rɛɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ce̱tkɛ min cia jɛ liŋ kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ mɔmɛn. Ɛn ɣöö yɛn nɛy tin kɔn te dup gua̱a̱th ɛmɔ ram mi go̱o̱r jɛ mi lo̱k jɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn bikɛ join. A wa ji̱n gɛy rɔɔdu kä gui̱ny ni nɛy tin kɔn in wëë gua̱a̱ wäkɛ thi̱n kɛ ɣöö kɛn ɛ riɛkdiɛn kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Min ca kuɔ̱m mal a gaat Jinub Sudan tin kɔ̱kiɛn kä jɛn lo̱k jɛ. Mi luni ɣöö ci gua̱a̱th cɛ cop kä ji̱ cueer ciɛ kä daar tin kɔn te rɛy wei. Tin cam kɛ riɛmdan ɛ kɛn bä yɛ la lär yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Duk Padiet, Duk Dɛɛŋ, nɛy diaal in kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhuaar mi cɔal kɛ Tui, bä yɛ la lär ɛ gɔaa ɣöö lia̱a̱ mɛ cuarɛ jɛ nhök rɔɔdun. Mi ji̱ ram kɛl mi ti kɛ macdu, ku ɣa̱c ɣöö kuɛ join kɛ ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ gɔaan ɣöö jɛn bɛ muksuliya. A ciɛ ɣöö riyɛ bɛ go̱r kä nɛy tin kɔn ci nyuur wi̱i̱ muksuliya kä du mi näk ji̱. Min jak ji̱ kä wä ji̱n bi tekä insecurity. Wä ji̱ kuɔth kä gar guur ruac ɛmɛ jɛn an lar ɛ kɔn kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Jinubin amäni kɔn nɛy ti kɔn ruac. Kä media ni kɔn diaal kuanɛ jɛ preach ɛn ko̱r ɛmɛ ɣöö jɛn ciɛ ko̱r an kɔn caap. Jɛn ni ko̱r kumɛ kä kumɛ min tɛɛr ko̱r ɛn täämɛ. Gua̱thni diaal ɛ kɔn tɛɛ thi̱n ni kä Western Equatoria ciɛ kumɛ mi näk ciek kä ciɛ kumɛ mi näk cap. Ɛ kumɛ mi nyiey ni jɛn kɛ ram mi tekɛ mac mi ciɛ nyuɔ̱th jɛ mi luni ɣöö mi ji̱n cap kä go̱o̱ri jɛ ɣöö bi kumɛ min te wanɛ mɔ. Min ci pëël la regime in jiääk in te kä Jubɛ. Kä biɛ ɣɔr gua̱nan ti thi̱n ɛ jɛn bi riɛkdɛ biɛ jiäk ɔ. Mi luni ɣöö gua̱nan in ti thi̱n mi ji̱ ram mi go̱o̱ri jɛ gɔaa go̱o̱r ni mal kä South Sudan ci nɛy diaal ɛ kɔn i̱ cal kɛ gaat Jinubin cikɛ mat. Gaat Jinubin diaal cikɛ mat mi luni ɣöö ku rɔɔdu moc kɛ kui̱du min ti thi̱n. Ruac ɛmɛ mɛn bä la̱r kɔn bä kɔn nɛy ti diaal ɛ kɔn ti ruac gua̱nan te kɔn thi̱n ɛn ɣöö jɛn ciɛ ko̱r caap. Nɛy ti kɔn ɛ nyieeny kɛ kɔn ɛ ko̱r ɣa̱c ɣöö kä ɣa̱c ɣöö la̱r ɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn ciɛ ram mi nyieeny kɛn raan ciɛ ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ nuääri. Mi luɔt ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ja̱ŋ mi wä jɛ wä la̱r ɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö ɛ freedom min go̱o̱rɛ kä South Sudan bɛ rɔ mat jɛ. Duŋdɛ ɣöö jɛn mi wä jɛ wä la̱r ɛ ɣöö a rɔ Salva Kiir Mayardit ba cuɔ̱ŋ ɣa̱c ɣöö ɛ wur jäŋä mi ɣɔɔr i̱ kumɛ ram mi ci pɛɛn. Mi luɔt ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba i̱ cuun nä ji̱ ram ɔ. A jɛ ruac nɛn ba la̱r kɔn ɛn amɔ kä kɛn kɔn ɛ ba no̱o̱ŋ yɛn walɛ peace kä yɛn diaal rɛy tɛth kä lɔc mi di̱t kɛ cäŋ kä diɔ̱k. Kä pay ɛn diɔ̱k päl, kä pay ɛn kɛl päni. Ruɔ̱n 2026. Puɔ̱nydɛ puɔ̱ny ɛ yaŋ dɔw. Mi luɔt ni ɣöö tëëkɛ video mi cä cia mi nan kuaŋ ɛ lo̱k kɛ ɣöö bia cia kɛ nɛy ti kɔn ɛn cɔal kɛ. Nɛy diaal kɔn ɛ tekɛ di̱t ɛnan kɛ nɛy ti te rɛydiɛn kɛ mal. Gua̱n an ɛ tekɛ thi̱n. Mi luɔt ni ɣöö a biɛy ɛ ciɛɛndan kɛn ja̱a̱ŋ dhuaar mi cɔal kɛ a biɛy kɛn kɛ nɛɛ kɔn. Mi luɔt ni ɣöö jɛn ca di̱t mi gɔaa ca kɛtdɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ŋotdɛ kɛ mi ba raar kɛ kui̱ unity kädan kɔn ɛ ti naath. Ciɛ nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ i̱ ji̱ South Sudan ɛn ram mi guiy kɔn kɛ waŋ mi gɔaa. Ciɛ gua̱a̱k kɛ kui̱dan bä yɛ jiɔk kɔc lɔc te wanɛ kä kɔn nɛy ti naath ko̱ kɛ kɔn kua̱r. Ti yɛ ca wä kɛ kɔn ruëë Jinub Sudan. Kam ni ram mi guiy kɔn kɛ waŋ mi gɔaa la raandan. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ram mi ci nyuɔ̱th mac biɛ cu nyuŋ jɛ. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ ben no̱ŋ yɛ Kuoth ma te kɛɛl kɛ yɛ pi̱th kä yɛn diaal. Yɛn diaal gua̱ŋɛ kɛ mal kɛnɛ puɔ̱th mi luɔ̱n ɛ ɣöö ci Kuoth wecdan cɛ liɛc gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Nyaŋ Gambɛl kɛnɛ nyaŋ Yiteŋ yɛ thok dee ɣöŋ kɛ kui̱ nɛn ɛ cɔal kɛ Anyuak. Mi luɔ̱n ɛ ɣöö cieŋ tuɛcdan ɛ Anyuak ka cam ɛnɛ kä balɛ jiɛk kɛ thaak ni kɔn ti gööl te wee kɛ ben tɔ̱.